Já, þá ætlum ég að byrja hérna á dæmi 8 og þá erum við með rás sem er hérna á þessari mynd. Það sem að við erum með jafnströmsmótor, hann hefur innra viðnám í snúð, það er svo eirvírinn í snúðunum er með viðnám sem er 0,05 ohm og síðan er ákveðin spenna sem að spanast í snúðunum þegar hann er ákveðinni ferð. Það er svo þetta er kallað E vegna þess að þetta er það sem mótorinn framleiðir, svona mótspenna mótorsins, upprifin úr 200 áfanganum, en hún er sem sagt 335 volt við 500 snúning á mínútu. Sjáum þess upplýsingar hérna fyrir ofan. En þetta er merkt hérna inn á, sjáu þið, inn á myndina. Þetta er hérna E er saman sem 335 volt og R snúð er 0,05 ohm hérna. Þetta er allt sett inn á myndina. Mjög mikilvægt að gera svoleiðis. En það er ekki tekið tillit til að sérstaklega tapa í rásinni, þannig að við erum að hafa þetta einfalt. Og það er búið að merkja þessar gefna stærðir inn á myndina. Og svo er spurt hérna í B-lið á hvaða kveikihorn má stilla týrstorbrúna til að snúðstraumurinn fari ekki yfir 100 ampere við 500 snúninga á mínútu snúningshraða. Já, hvernig í óskopunum finnum við það út? Jú, við þurfum að byrja á því að athuga hver er snúðspennan. Fyrst, áður við getum reiknað út kveikihornið. Það er lykillinn að þessu að finna út hvað er spennan hérna milli plús og mínus við þessi skilyrði. Sko, og eitt í þessu er að þegar við erum með 100 ampera straum hérna í gegn, við þurfum að reikna út frá 100 amperum því að straumurinn við ætlum að miða við það að straumurinn fari ekki yfir 100 ampere, við ætlum að reikna þetta við 100 ampere. Þess vegna segjum við þetta 100 sinnum 0,05. Þetta er viðnámið í snúðunum. Tjekkum á því hvað verður spennufall yfir það viðnám í snúðunum. Það þurfum við að leggja við spanaða mótspennu, E, til þess að fá út hvað er heildarspennan yfir snúðin. Þetta er aðferð þegar við erum að nota mótorinn sem sagt í hífingu. Við köllum þá er mótorinn í svokallaðri mótoravirkni. Og við erum sem mótor. Þá leggjum við þessar spennur saman vegna þess að spennugjafarspennan, hún þarf að yfirvinna töpin í snúðunum. Sko, jafnströmsvélin er ekki þarna framleiðandi, heldur er hún notandi. Og þess vegna verður spennugjafinn hérna vinstra megin, hann verður að yfirvinna þetta spennufall. Og þess vegna þurfum við að leggja við pluss 385 volt spanaða mótspenna pluss spennufallið yfir raunviðin á snúðsins. Þá fáum við það 385 volt pluss 5 volt sem 340 volt. Komið. Það er sem sagt hluti af B, en við erum ekki búin með B-lið. Á hvaða kveikihorn má stilla týrstorbrúnan til þess að snúðstraumurinn fari ekki yfir 100 ampere. Við erum að finna þetta út betur. Hvað þurfum við svo að gera? Svo þurfum við að athuga, við þurfum að nota formúlu fyrir stýrða afriðun, þessa hérna, og snúa henni þannig að við reiknum kveikihornið út. Sko, hvað er kveikihornið? Jú, það er hérna, kósinus og alfa. Af hverju notum við þessa formúlu? Jú, af því þetta er fyrir heilstýra þriggja-fasa afriðun. Munið þið. Þá deilum við bara með pi hérna og sinnum kósinus á alfa. Þannig að þegar við erum með svið frá 0 til 90 gráður, þá erum við jákvæða spennu, frá 90 gráðum til 180 gráður, þá erum við með neikvæða spennu. Við erum bara núna á þessu bili frá 0 til 90 gráður. Nú erum við með jákvæða spennu vegna sem við erum að gefa sem sagt afl inn á mótorinn. Við erum mótorinn er í mótoravirkni og hann er að taka við afli. Við erum að hífa. Og núna snúum við formúlunni og þá segjum við hérna
U með sinnum, já, að kósinus á alfa er sama sem, færu það hinum með við jafnaðarmerki og þetta færst alltaf yfir, U með sinnum pi deilt með 3 sinnum rótin af 2 sinnum U. Þá setjum við tölurnar inn í þetta, 340 volt, það er spennan, sem er rauninni U með líka. Og síðan pi deilt með 3 sinnum rótin af 2 sinnum 408 spenna er spennan inn, 3 fasa 408 spenna. Og þá fáum við það að kósinus phi talan er 0,629. Ok, og svo setjum við 0,629 í kósinus í mínus fyrsta veldi og hvað fáum við út? Bingo! 51 gráð. Það er undir 90 gráðum, þannig að við erum klárlega með jákvæða spennu og þetta gengur allt saman upp, allt eðlilegt. Sammála? Sammála. Ok. Ja, ýttu nú aðeins við honum, hérna við hliðina á þér. Nei, hann er alveg með þetta á hreinu, ok? Sem sagt, við reiknum út fyrst kósinus af opnunarhorninu, sem sagt, kósinustöluna, og síðan breytum við því bara eins og við höfum alltaf verið að gera yfir í gráður. Ok, klárt mál. Og þá er næsti liður, sem sagt, við erum búin að svara þessu. Við þurfum að setja á kveikihornið 51 gráðu til þess að snúðstraumurinn fari ekki yfir 100 ampere við snúningshraðan 500 snúninga á mínútu. Já, 500 snúninga á mínútu. Hvar kemur það inn? Þetta fer í rauninni þær upplýsingar þurfum við ekki nota því að það er aðalega straum. Jú, það er aðalega straumtakan sem við þurfum að taka tillit til hérna, sko. En það er ákveðin formúla fyrir jafnströmsmótorinn sem segir okkur samhengi milli snúningshraðans og spennunar sem að fer inn á hann. En við skulum skoða hérna C-liðin. Þegar mótorinn fyrir slökun verður að umpóla snúðspennu. Og á þessari mynd hérna þá þurfum við að umpóla hérna á segulvafinu. Þess að spennan E verður þá neikvæð að neðanverðu og svo er spurt hvert er kveikihorn þýristorna ef straumurinn í slökun á ekki að fara yfir sama 100 ampere og snúningshraðinn er 500 snúningar á mínútu. Þetta er rauninni auka atriði hér af því við erum búin að reikna út að við 500 snúningar á mínútu verður straumurinn 100 ampere. Þannig að við skulum skoða það hérna, hvernig við förum að því að reikna það út. Jú, sko, nú er mótorinn komin í rafalavirkni. Og við erum búin að snúa við, eða sem sagt, já, nú verður snýst sko, hérna, mótorinn í hina áttina og komin í rafalavirkni. Nú er mótorinn rafali. Og þegar mótorinn fer í slökun þá verður að umpóla snúðspennu. Og það er hægt að gera það með því að víxla straumstefnunni í segulvafi. Spennan E verður þá neikvæð að neðanverðu. Hvert er kveikihorn þýristorna ef straumurinn í slökun á ekki að fara yfir 100 ampere og snúningshraðinn 500. Já, ok. Þá reiknum við þetta út. Þá reiknum við aftur út sko spennuna. En nú þurfum við að reikna út hérna spennufallið yfir snúð viðnámið á annan hátt. Nú er rafalinn jafnströmsvélin orðin að rafala.
og jöfnungsvélin orðin að rafala og þá verða töp í rafalan. Þá innra viðnám við snúðunum, þá sko verður rafalina yfirvinja það og þess vegna drögu spenna frá. Skiljið? Það málið. Þess vegna segjum við hérna, já, snúðspennan verður mínus, af því að spennan snýst við. Framleita spennan sem er 385 volt við 500 snúninga á mínútu mínus þetta spennufall yfir snúðviðnamið. Mínus 5 volt, þá fáum við út úr því náttúrulega 330 volt sem sagt með öfugri pólun. Við erum að halda þessu til haga. Spennan verður mínus 330 volt. Af hverju? Jú, til þess að við fáum réttar gráður, reiknaðar út. Við verðum að setja mínus inn í formúluna. Ok, skoðum hérna formúluna betur. Aðeins að stækka þetta upp. Sjáðu hérna, þá setjum við 330 volt hérna mínus. Auknum út kósinus að opnunarhorninu. Þá það mínus spennan, hérna, mínus með, eða snúð. Sinnum pi deilt með þrisvarsinnum, rótanum 2 sinnum setjum tölurnar inn, mínus 330, sinnum pi deilt með þrisvarsinnum, rótanum 2 sinnum. 400 volt, við erum alltaf með 400 volt á nettkerfinu, 3 fasa nettkerfinu. Út af þessu fáum við mínus 0,61 sem kósinus talan á opnunarhorninu. Kósinus af opnunarhorninu. Síðan reiknum út opnunarhornið sjálft. Þá segjum við kósinus í mínus fyrsta af mínus 0,61 og fáum við út opnunarhorn sem stærra heldur en 90 gráður. Kemur það eitthvað óvart? Nei, vegna þess að við erum með neikvæða spennu frá 90 til 180 gráður. Já. Þegar við erum með heilstýrða 3 fasa afreiðsbrú. Þetta getið þið reiknað þá fram og tilbaka á prófum sem eru framöndan. Já, prófinu sem eru framöndan. Og þá búið að merkja þetta inn á og þá erum við búin að fara yfir þetta nýja efni sem ég ætlaði að kynna fyrir ykkur og ég bið þá að heilsa öllum sem voru ekki hér í dag og í næsta tíma þá förum við og notum þá 2 brýr og þetta mjög svipaðar útreiningar og þá læti ég ykkur það dæmi. Ok, þá segir ég bara takk í dag og stopp recording.